Iyaro passero'e. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak, timbulkan sambutan, Masya Allah. Saya bersyukur bisa bersilaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah Yasin itu juga istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Jadi, engkana istimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat kursi itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah itu malam hari Lebaran Idul Adha. Itu pintu langit dibuka. Jadi, iyako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, nanigi-nigi tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfur lah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan ero napake wali amalanna. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti bi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jama linota. Tinggalkan aja nani iya ri pabbalu e, tatutu ni balu-balu takor. Atutu ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor sidi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, Sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu yang terjadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat siddi bere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle malai 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millauwi. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpi aja. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upadat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, naipoda Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, Puang. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya, aja mo nakkoro ummakku ya, cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Kan begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Pasirara tu na tau madosa. Tapi iya ko 60 taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak. Jadi iya ko makkibuaki dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi coba. Kan makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makanya Nabitta, tapi iya ko dosa napigau Puang, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, Puang, catakan memang na. Namo de pernah jamai. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucata, iko de pernah jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengengnga. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkoa mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodanni, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi niaccuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya imonrinna mangaribi lettu issa, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu suruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu suruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya ri pabbalu e, tatutu ni balu-balu tokoro. Atutu ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-lail, yang kedua wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu yang terjadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si diberi selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle malai 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi lalenna siulengnge, taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millauwi. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko ya tapange, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upodat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de diterima Puang Allah Ta'ala. Hanya mengatakan, naipoda Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, ko. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya, aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Kan begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Masirara tu na tau madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de tu nametta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba.